zoba nemali imali egcwalisa ibhanki utata nimthengela ibhaki ebhala luxury na zoba nemali imali egcwalisa ibhanki utata nimthengela ibhaki ebhala luxury chelete runa ribatla li chelete faka chelete kaone malungenzani Shota Maya bra. Ya bra ndiyayazi ne uqala kwethu kwazana nawe uthanda unirobha yabo. Ya ngoku kodwa yenzeka qho lonto yabo. Mina ndiyithandi. Ndingenza njani ukuze ndingarojwa? Chali ntwana yami. Tamaya. Yabona ntwana yami. Ukuze ungarojwa. Buvele ukhupha inkawu uchaye. Cha. One pair of pants later. Ye mama, andiyithandi lento yakho esoloku ndithuma ko-R. Kuyarojwa apha. Nakuqala ndaphantsi urojwa. Yena umama mgqwasho kutheni soloko efuna uyelwa kwakhe kodwa yena soze afuna ukuza kwakho. Sho. Bosh. Chalala. Siba le phone. Ngabe sayifaka epokothweni. Ekse, thingathi ndibambekisa nje. Lisapha lentsenga. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Tamaya bra. Bandiphindile. Andibentheni ko. Ndithe ndisalayita lo nkawuza bathatha kwanayo. Kunukupensa. Solo bendikwatan girls, tibana nenye i-girl. Kalungamisa u-girl, kan city unukupensa. Unukantoni? Unukupensa. Unukantoni? Unukupensa. 25 for the bands. I'm the man on the surveys. I'm la one the days, but yeah, funny mali not to pants. Mzokwazi impress the girls. Little kids disrespect. Just because I need a cash. Someday I had few rents. Tango gum girls. Then I met this little girl. Man, I wasn't in